Qanorooq silassarlu naammassereeriarmata maanna studiamut uteqqippugut, ersinngitsumik innarluutilimmik qitornaqarluni qanormita ippa. Unnuk manna ersinngitsumik innarluutilimmik qitornalimmik pulaartoqarpugut, Ivalu Steenholdt tikilluarit. Qujanarlu sapiingaarlutit maani peqatigiartorsinnaagamma. Qularnanngilaq eqqartugassagut ilinnut immaqa sakkortusinnaajumaartut. Aa. Una ujamiusaarannguaq, tassa Solsikkap snorimik taaneqartartoq. Taanna maani studiami nassarpara. Ilissi aamma peqarsimassaasi. Peqarpugut. Ernera peqarpugut. Atoraangamiuk arlaatigut allaanerusarpa atornera? Nunatsinni naluneqalaarpoq isumaga malillugu. Naluneqalaarpoq suli. Sianigineqarpallaanngilaq. Ja. Taama oqarsinnaavugut. Aa. Aallakaatitap naajartornerani Messengerikkut pissassarfik Sisimiuniittoq attavigiumaarparput, unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ivalu, tassa illit ernerit arfineq-pingasunut ukioqarpoq, infantile autismeqarlunilu. Qanga maluginiaqqaarpisiuk allaanerusoq? Ataatsimi ukioqarnissami tungaanut ippinnarnikuunngilaq. Malunnartoqarnikuunngilaq, nalinginnaaq pissusissamisut ineriartornikuuvoq. Taamaallaat sakkortuumik misigisaqarami vuggestuemi sulisuminngaanniit issuttuunneqarami, issuttuunneqarnerma kingorna allanngorpoq. Isumaqaqqaarnikuuvugut pisoq sakkortuumut qisuariaataa tapersersorlugu qaangissuaa, kisianni qaanginnginnami qanoq taassavara. Han blev værre. Ajorsiaq. Ja. Taava naggataatigut kiisa nakorsiupparput, kiisa misissugaalerpoq, kiisa autismemut pasivaat. Taava arfinilinnik ukioqalermat diagnosi pivarput. Tassa pivarsi infantile autismeqartoq. Ernerit qanoq inuttut ittuua? Ippinnanngikkallarmat inunnut tatiginnippoq, nuannaartoq, qungujulasoq, arlaat tigujumappagu ajornaquteqanngitsumik inummukassooq tatiginnilluni. Nuannaartoq, pissusissamisut, taava autismeqarnera taanna allannguutaa pigileramiuk, inuit akornanniissinnaajunnaarneq, inuit tatigiunnaarpai. Meeqqaniikkallarami meeqqani sulisut aamma naamik. Uanga ataataava qatanngutaalu kisimik. Naa, sakkortoq. Ja. Ivalu, maanna ulluinnasi qanoq isikkoqajakkajuttarpat? Pikkunartorujussuuvoq. Nalinginnaasumik inuuneqanngilagut qanaraanni soorlu allatulli. Inuunerput sulerisinnaanerput killeqartorujussuuvoq. Soorlu massakkut aasariartornerani aneerneq, pinngortitamiilaarneq, pisuttuarneq. Taakkuluunniit periarfissaanngillat uatsinnut. Nuukkap saperpai. Ilaquttanut pulaarneq, neriartorneq, restaurantinut aamma ajornartuupput. Inuunerput matoqqasorujussuuvoq, angerlarsimaneq sapinngisatuai aningaanni pisiniarfimmut utimullu ilaatigullu sivikitsunnguamik aniilaarneq piffimmi aalajangersimasumi. Ulluinnarni tassa ullut tamaasa taamaapput. Oqaatigivat pisiniarfiliarnerluni ilaanni iluatsinnaajortoq. Ja. Uniffigineqarutta nalunngisamilluunniit soorlu kalaallisuunuku taanna triggersinnaavoq. Aallartitsisinnaasoq. Nukamut. Toqqissisimajunnaartarpoq, aallaamalertarpoq, qimaaqqajaalertarpoq. Paatsiveeruttarpoq, taamaasilluni taanna pisiniarfimmut pisiniarnerput aamma asiulluni. Taava angerlartinniarsarinera tassanngaanniit pilersarpoq. Taava ilaatigut suliilloqarfimmiinniasaarluta pisiniarfiulluunniit iluani kamalersinnaasarpoq. Atisani piiarlugit, kamini peerlugit. Taavalu taamatut qaartooqqagaangat saammarsarniarsaralugu iluaqutaaneq ajorpoq. Qanillillugu, tigullugu, saammarsarniarsaralugu oqaluullugu. Iluaqutaaneq ajorpoq, det bliver kun værre. Ajorsiartuuneq. Ja, taava allatut ajornartumik taamatut qaartooraangat nedsmeltning. Eqqaani ungasinngisaani unitsillugu, lad ham være. Taava inuit, inunnut kiinaannguusaarnartarpoq. Inuit. Immaqa isumaqartarput perorsarnerlutaq. Immaqaluunniit naalanngitsoq. Soorunami nikorfaannartoq qisuariarnanilu sunanilu. Ja. Pikkunartarpoq. Oqaatigivat amerlasuut una iluamik ilisarisimanngikkaat nunatsinni. Taava una sakkortorpasippoq misigisartagarsi taamatut pigaangat qanillisannginnissaa. Qanoq ittarpa inuit saneqquasut pisiniarfinniluunniit taamatut nalaatigaagavit? Isiginaveersaartarpakka uanga nammineq. Nalunnginnakku qiviapiluttut, annuttut, ilaatigulluunniit aamma oqaasinnguisoqartarpoq. Arlaannik. Uumma ila qaami imaattulaarniaruk arlaatigulluunniit. Uffa ila innarluutaa peqqutaalluni taamaalisoq. Piaarilluta tassunga pinngilagut, piaarilluni taamatut qisuarianngilaq innarluutaajuna. Oqaatigeqqilaassavara tassa sammisarput Ivalumut sakkortulaarsinnaavoq una inuttut nammineq aqqusaakkanik eqqartorujooramigit tassa ersinngitsumik innarluutilimmik anaanaana. Ivalu, tassa qanittukkut Facebookikkut allapputit angajoqqaanut qujaniarlutit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, taamaalluta pisiniarfimmukareerluta uterujoorluta, nedsmeltningeqareerluni utimut angerlamut apuutiliivilluta eqqatsinniikkami arsaattarfik meeqqallu aneertut silaseqinnertoq. Taava akornanni nuannerunartillugu akornanni pigami. Taava uanga nakkutigiinnarlugu ungasianiit, anaanatut ila nalunartarami meeqqat qanoq qisuariassappat, meeraqatai qanoq qisuariassappat, piareersimaarnartarami. Taava qinngasaartippat, sutippat, oqaasissakka iliuusissakka piareereerlugit. Taava ajortoqarpallaannginnerani takusinnaariarakku meeraqataasa ippinngerpasilaaraat. Allatut pissusilik. Ornikkakkit ilisimatillugit, erneraana innarluuteqarpoq, oqalussinnaanngilaq. Taamaattumik allaanerulaarpoq. Taava tupaallallunga paasinnittut, allaat nukappiara ataaseq utoqqatserpunga. Paasinaqqissaarput Ivalu. Uanga aamma attortippunga meeqqat taama qisuariarsimammata. Imaannarluni inersimasuniilluunniit pikkorinneruppoq qanoq oqassaanga. Taavalu uagut meeraagallaratta pissutsit taamaannginnamik. Isigisarpagut meeraqatigut qinngasaarisut innarluutillit qinngasaaraat immaqaluunniit arlaannik nuunninngitsumik pigaat. Taava anaanatut piareersimajuaannarnikuullunga taamaattoqarnissaanut illersornissaanut. Tupaallallunga meeqqat ullumikkut angajoqqaajusut perorsaanerat taama kusanartigimmat. Innarluutilinnut meeqqanut. Inissaqartitsillutik. Ja. Attortinnaq. Ja. Facebookikkut taamatut allakkavit. Inuit qanoq qisuariarpat? Tigulluarneqartorujussuuvoq. Aamma uanga ilisimatikkusukkakkit torrak taamatut ingerlaannaritsi angajoqqaat. Meeqqat innarluutillit, ersinngitsumik innarluutillit qitornasut ila qinngasaarineq immikkoortitereerneq nuanniitsumik iliorneq. Uatsinni nalinginnaasuunikoq tassuuna allanngortoqarsimanera positivimik pitsaasumik. Tupaallannarlunilu nuannerami. Ilisara immaqa aamma kaammattuutitut taamatut ingerlaannaritsi. Ila. Ja. Kaammattuutitut atorneqarsinnaavoq. Ja. Soormita ilinnut pingaaruteqarsimava meeqqat allat paasinnilluarsinnaanissaa? Ersinngitsumik innarluutillit ila nammineq pisuussutinngisaminik taamaakkamik, imminnut allanngortissinnaanngillat, nalinginnaasunngorsinnaanngillat, inuunermi sinnera tassa taamaapput. Taava ilungersoreertigisoq qaavatigut taamatut pineqartarniaruni suli sakkortunerujuussagami. Erninnut, inuunitsinnut, kingunerluutillu. Arlaatigummi allanut eqqaamasaqarpit meeraqataasut qisuariaatigisinnaasaannik? Maluginiarpara eqqaagakku imaattortorujussuanngorpoq. Mianeralugu ugguuna takutikkamiuk tungujornini, anaanama takuteriaruk. Tupaallannaqaaq. Nuannersoq. Ja. Tupaallannaq. Ja. Illiillunimi qanoq ippa taama tapersersorneqarnerit? Qasukkaamivunga, soorlu aninerit tamaasa tassa taanna piareersimarujussuarneq. Qasukkaamivunga taavalu neriuutit soorlu neriuutit nuannernerusut inissaqalerlutik. Ja. Illit isumanni autismi pillugu nunatsinni paasisimasaqarluarpugut? Naamik. Naamik. Naamerujuk. Angajoqqaatut kommunimut saaffiginnikkaanni ikiorsiissutinut qinnuteqarniarluni saaffiginnikkaanni misiginarpoq ilisimasaat suli annikippallaartoq. Una pillugu saaffiginnippunga ikiulaarsinga imatut inissisimavugut taava akisarlutik soorlu aaqqeriaannartut. Atuarfillu imaaliinnassaasi immaqaluunniit ima aaqqiissumik. Taama ajornanngitsiginngilaq. Ersikkami ilisimasaa annikippoq. Soorlu assersuusiorputit aamma ullaaq manna ernerit heldagsskolemiikkaarpat tassa atuarfiliaarpat immikkut atuarfimmut. Taava atorfittaaqqammerputit ungasinngitsumi. Kisianni tassa qaammaterpaaluit aamma ingerlareerpoq ernerit sungiusarnerat. Illillu naatsorsorlugu suli sivisunerussasoq. Taannartaaluunniit aamma unamminartippat. Ja. Sungiusarnera sivisuvoq, eqqunniarsarinera aamma suli qimaasarami. Eqqutereeraluarlugu pillugu eqqukkukku kingusinaarlugu suliffinnut apuukkuma ilaatigut sianissap nuka qimaasimavoq. Ujarparput Naninngikkutsigu politiinut sianerneq. Fraværikkit taamaasillutik ikaliartorlutik ilaatigut allaat, nå. Suliartoqqissinnaanngilagut piffissaq imaalereerpoq. Taava suliffinni ini vakanterpugut, initaartussaavugut kisiannilu ernumani tassaniilluni suliffigami annaagukku sumiissuugut. Fraværikkit annertoreertigisut sulilu aamma ilaqqittajaartussaallutik nalunngilarput atuarfialu. Kommunimut saaffiginnippunga ikioqqullunga. Suliffiga annaagukku angerlarsimaffeerutissuugut. Tassuunartaatigulluunniit aamma matorpassuit. Atuarfillu imaaliinnarsinnaanngilisi imatut ajornanngitsutut uaqqatut ersilluni ilisimanngikkaat alvoren, eller una ersinngitsumik innarluutaa meeqqat nalinginnaasut sanilliunneqarsinnaanngilaq. Imaaliallaannaq aaqqissinnaanngilaq, imaaliallaannaq angakkuarluta atuarfillu sungiussitipiloorsinnaanngilarput. Piffissarujuk atortussaavarput sungiussitinniarsaralugu taamatut. Angajoqqaatut taamatut saaffiginnilluni ikioqqulluni. Nukippassuit atoreerigut qitornarput taamaattoq. Suliffigut paariniarsaralugit. Iluamik ikiorneqarusunnata matut, matut, matut. Sorsorujussuaqqaartariaqassuunga taava suli nukippassuit atorlugit. Tassa ulluinnarni nukit. Qaavatigut. Qaavatit atuineq. Tassa imatut paasinarluni inuit autismi pillugit imatut paasisimasaqarpianngillat taamatut. Inoqatigummi eqqartoqinnilaareerparput qanoq qisuariartussarpat, ersinngitsumik innarluutinik naapitsigaangami? Sukkut tamaanaannaq paasinnittoqartarpoq, kisianni annerpaartaat, naluaat oqaannaraanni ilisimasaat annikippoq. Arlaatigut misigereerpiuk, paasinninngitsunik imaluunniit nalileereersunik? Tassa taakku eqqaasakka soorlu taamatut qaartooraangama illoqarfimmi. Allaat oqaasii ilaat, oqaatsimik tunineqartarlutik, qaam imaaliniaruk, susooruna, nikorfaannarnak, taava oqarfigigaluarlugilluunniit, nå, autismeqarami imaaliallaannarsinnaanngilara. Isigiperlutsiinnarluni ila imatut uanga isumanni suli ilisimasaq, ilisimagineqarpallaanngilaq. Ulloqartarsimasut kisimiittut misigalutit. Ja. Mattusimasutut inuunerput soorlu immaqa angerlarsimaffik kisimi. Ilagisaqarsinnaagaluarpunga aap isertoqartarpugut nalunngilluakkatsinni kisianni inuunerput killeqangaarmat, susinnaanigut killeqangaarmata angerlarsimaannangaaratta. Kiserliorneq allaaneq. Nassuiaruminaappoq. Pulaaginnarsinnaanngilagut, aniinnarsinnaanngilagut tamatta, neriartuinnarsinnaanngilagut. Ja. Oqaatsit paasinaqqissaarput una nassuiaakkakkut oqaloqatigiinnitsinni silagissuaraluartoq. Aneersinnaanngilasi. Ja. Illup iluani saagoqqalaartumik isersimarujoor. Ja. Taanna nunarsuaq takutit. Ullut tamaasa. Ullut tamaasa. Aap. Aap. Tassuugu Pissassarfik Sisimiuniittoq attaveqarfigissavarput, oqaloqatigissavarput Birgitte Christensen Pissassarfimmi attaveqatigiinnermut tunngasunik sulialik. Maanna tassa Messengerikkut attavigissavarput Birgitte Christensen Pissassarfimmi Sisimiuniittumi attaveqatigiinnermi sulisoq. Hallo Birgitte. Hej. Pissassarfimmi suleriusersi oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu ilaana, aallarniititut oqaatigisinnaavara innuttaasut pissassarfimmut innersuunneqarnissaminnik pisariaqartitsisut soorlu pissassariarnissamut. Kommunerisaminnut sullissisut, innarluutilinnut sullissisut, imaluunniit 18 ataallugit ukioqarsimagunik meeqqanut inuusuttunullu sullissisut attavigeqqaartarpaat. Taakkunanngaanniit pissassariartoqarniartillugu innersuussisarami qinnuteqarnera tassani ingerlasarput. Taava aamma meeqqat 18 ataallugit ukioqarsimagaangata, innarluuteqarnersut misissorneqarnerat suli inernera naammatsinngikkaluartoq aamma pissassariarnissamut qinnuteqarsinnaapput. Kisianni ukua inersimasut, 18-ileereersimasut, innarluuteqarneranni nalunaarsorneqarsimassapput pissassariarsinnaanissaminnut tamaat. Kisianni pingaaruteqartorujussuaq una eqqaarusuttarparput pissassariarnermi angusat inernerusut aatsaat ersersinnaasarmata angerlareernerup kingorna innersuunneqarsimasut sungiusagassat imaluunniit aallutassat ingerlatiinnaraat. Kisianni taamatut innersuussisoqarsimatillugu sullissisuninngaanniit maani pissassaasugut, tassa imaappoq timimik sungiusaasoq, pillorissaasoq, tarnip pissusiinik immikkut ilisimasalik, perorsaasullu taakkuusarput nalilersuisartut qinnuteqarnerni, qinnuteqaatit aallaavigalugit, anguniakkallu aallaavigalugit uagut tunniussinnaasagut, qulakkeeraangatsigit pissarsiarineqarsinnaasut taava taakkua aallaavigalugit qinnuteqarnerit nalilersorneqartarput. Kisianni kikkulluunniit pissassarfimmut oqarasuaaterput mailerpulluunniit aqqutigalugit attaveqarsinnaajuaannarput siunnersorneqarnissami ilitsersorneqarnissami pisariaqartitsisillugit. Taava innuttaasunik pissassariartoqartilluta periuserisarparput innuttaasup anguniagai pisariaqartitai matussuserniarlugit imaluunniit anguniarlugit, akimortumik suleqatigiittoqartarpoq tamaani pissassaasut akornanni. Taakkua taakkartoriikkakka, pissassaasutut taagikkakka. Taakkua akorneranni suleqatigiilluni akimortumik innuttaasut anguniagai anguniarneqartarput. Kisianni aamma taakkua avataatigut soorlu pissassarfiit avataani innuttaasup pissassariartup imaluunniit siunnersorneqarnissami pisariaqartitsilluni saaffiginnittup, saaffiginnissutaa imaluunniit anguniagaa aallaavigalugu avataaneersunik suleqateqartarpugut akimortumik soorlu atuarfiit, peqqinnissaqarfiit, kommunit imaluunniit soorlu assersuutigalugu suliniaqatigiiffiit tiliutut ittut aamma suleqatigisinnaasarpugut. Taava aamma eqqaalaarusukkiga tassannga atatillugu paasisaqarnerorusukkaanni pissassarfik sunaanersoq nittartagaqarpugut, Facebookimi ilioraasarpugut, kisianni aamma pissassarfik podcast maajip arfernanni saqqummernikuuvoq. Taassuma siunertarivaa pissassarfimmi sulerisiinersigut kikkuunersigut oqaluttuarissallugu. Suu. Birgitta, sulinissinni ersinngitsumik innarluutillit sullittarnerat qanoq annertutigippat? Uagut sulinitsinni eqqaalaarsinnaavara nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissiviuvugut. Apeqqutaatinnagit innarluutit suunersut. Taamaammat assigiinngiiaarput kisianni eqqaasinnaavara amerlasuut innuttaasut pissassariartut aamma ersinngitsumik innarluuteqartuusarput. Kisianni innuttaasut taakkua eqqartornissaat imaluunniit inuttut inuunerat illersorniarlugu, kisitsisilersuisinnaanngilanga qanoq amerlatigisut ersinngitsumik innarluutillit maanga saaffiginnillutik ikiorneqarsimanersut. Kisianni oqaatigiinnarsinnaavoq amerlasuupput, assersuutigalugu autismeqartut, ADHD-qartut, imaluunniit qaratsamikkit aanaartoornerit, milikartoornerilluunniit kinguneranik qaratsamikkit nalinginnaasumik piginnaasaqarunnaarnikut. Ilaqutariit ikiortakkasi suut pisariaqartinnerpaasarpaat? Ilaqutariit ikiortakkat pisariaqartinnerpaasagaat, aalajangersimasumik taasinnaanngilakka aamma illersorusullugit pissassariartartut tamaanga, kisianni aallaavigisarpagut pissassariartut tamarmik immikkut pisariaqartitaqarlutik pissassariarnissamut qiniteqartarput imminut aallaavigalutik. Taavali aamma imminut aallaavigigaangamik nammineq angerusutaat assigiinngitsiisinnaasarpoq. Taakkulu tunngavigalugit maani pissassarnissaat pilersaarisoorneqartarpoq. Ila inuit tamatta pisariaqartitagut assigiinngissinnaasarmata taakku aallaavigisarpagut. Kisianni eqqaalaaginnarsinnaavara innuttaasut pissassariarnissamut akuerineqarsimatillugit, taava pissassariarnissaat aaqqissuuttaratsigit siunnersuineq piginnaanngorsaaqqinnermut aammali piginnaanngorsarnermut sungiusarnerit ingerlatassat taavali innersuussutit ulluinnarnilu unamminartitaannut sakkutsaannik tuninissaat aallaavigalugu taakkua pissassariarnerit ilisilersorneqartarput. Kisianni aamma pissassarfiup neqeroorutigisinnaasarpaa qanigisaasunut soorlu immaqa angajoqqaat qatanngutitit peqatigalugit pissassariarsinnaaneq. Tassani siunertaalluni innarluuteqarnermi ilisimasaqarnerulernissaq taavali immaqa siunnersorneqarneq, ilitsersorneqarneq, ulluinnarni unamminartitat qanoq oqinnerusumik aqqusaarsinnaanissaat anguniarlugit. Per Getta Christensen, qujanarsuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujanaq ilitsili, sulilluarisi aamma ilitsi. Uagut tassuugu naggasiissaagut. Ivalu, qanoq ippa pissassarfimminngaanniit tusagaqalaarluni? Tassami iluarpoq aappi. Eqqarsaatikkut takkutereerput suut ajornartut. Nuka angalasinnaanngilaq saperpai. Qanoq isilluta, qanoq isilluta, ja, aporfeerarpassuit takkussuupput kisiannilu aamma toqqissiallannarpoq attavigineqarsinnaasut. Sukkutigulluunniit. Immaqalu aamma kisimiinngitsutut taanna. Ja, kisimiinngitsutullu. Ivalu, naggasiutigalugu isiginnaartut sammisarput qanoq tigussagaat neriuutigaat? Neriuppunga ilisimaneqarnerulissasoq autismiinnaanngitsoq aamma infantil autisme. Tassa imaakkami ukiumigut una 8 åriuvoq kisianni eqqarsartariaasia kingusittorujussuuvoq immaqa 4 år. Infantil tassa isumaa. Meerarpalunneq qanoq tassa kingusilluni. Aammalu kisimiinnginnatta tassa ersinngitsumik innarluutilimmik qitornalik. Angajoqqaaqatitit qanoq oqarfigerusuppit? Paasisinnaavassi assoroortusi. Nukkiortusi. Kisimiinngilasi. Ivalu, qujanarujussuaq sapiingaarlutit peqatigisinnaagama. Nalunngilara sakkortusoq ilinnut aamma oqaatigineri. Kisianni qujavunga peqatigisinnaagama sapiingaarlutit. Una tassa eqqaasitsissutigeqqilaasarput tassa uku ersinngitsumik innarluutillit atortagarimmassuk aammalu ersittumik innarluutillit. Taamaasilluni paasineqarsinnaasarpoq aamma. Isiginnaartusi ilissinnut qujavugut isiginnaarassi. Allanik sisamanngorpat soqutiginartunik sammisaqarluta uteqqikkumaarpugut. Eqqaamallugu Facebook-grupperneqaratta tassungalu aamma ikkussisarluta kiisalu aamma TikTokikkut malinnaavigineqarsinnaavugut. Unnussiorluarisi.